Morning, hnub no yog hnub Sunday thaum 8 moos sawv ntxuv, tab tom sawv lug pais jog around los yog pais dlha ncig dlaim teb ib nyuag plag kuas ib ce xoob zog mam li pais nyob hauv lub sauna. So lub sauna tes kuv twb pib tau no lawm. Tag kis nyob sawv ntxuv lug tsauv ob yaav tawg tseem taub plag tes nws nce txug li kws 140 los 160 degree mam li mus nyob huv, tab sis dlha ua ntej, pais dlha ob peb nas this ua ntej kuas ib ce xoob haib nto fws mam li mus nyob huv txhaj li paab. Pais tag kis sawv ntxuv ua li kws peb session los yog peb zag 15 nas this tes li 45 nas this total. Kuas nto fws hab kuas yus lub cev tawm tej ntsev los yog tej phab nyaj kws nws ho nyob huv ib ce tej hov. You know, nws ib qho that really helps yog tas you wanna get rid of a lot of cov phab nyaj nyob huv ib ce na, yuav tsum mus nyob sauna hab kuas nto fws hab. Yog tas mej ho tsis muaj ib lub no los go to join ib lub gym. And some gyms have the sauna, so go and sit in there and help detox yourself out. Okay? All right, mam li sib ntsib dua.